Moussaka mae Geth yn mynd i gwcio ni heddiw, ond mae hwn y fersiwn chdi dy hun, di? Yndi, a fersiwn dipyn bach o wahanol. Be dwi wedi gwneud ydy sbio ar be di Moussaka, be sy'n mewn efo. Reit. A Bwyd Groegaidd, di'n amlwg. Wedyn be dwi wedi gwneud i cael cynwysion, a da ni'n wedi rhoi nhw at ei gilydd. Rwy'n debyg i lasagna. Neu, fyny chi sydd ddech chi'n gwneud o, dewiswch chi, dos a ddim rheola mewn Coginio, wrth gwrs, nag oes. Nag oes. Be sgyn i'n ososban efo yma ydy mins cig oen. A mae hwn wedi bod yn Coginio gyda fi mewn chydig o nionod, chydig o garlleg. Rwy'n 4 gewin o garlleg ar i'w hanner nionyn. Jyst gadael o Coginio lawr. A beth da, mae'n neud mins lyn, gallwch Coginio fo'r gwres isel am dipyn amser. Wedyn mae o jyst yn magu mwy a mwy o flas. Wedyn dwi'n wedi gwneud hwn wan, y blas Moussaka, beth sgyn fi yma di chydig o cinnamon. A fel rheol, cinnamon, da chi'n cael mewn hufen ia, os dwi'n felly. Wel, ie, mae'n cacena felly. Ie, cacena, hufen ia. Mae yna hufen ia bendigedig wedi gwneud efo cinnamon. Oes? Cofiwch hynna, rhaid droi yn y 5 bella de. Da ni'n mynd i roi pinsiad bach, da ni'n mynd i roi. Os da ni'n isio gormod o'r blas, mae cinnamon gallu bod yn ofnadwy o gry. So chi'n gallu rhaid coesyn cinnamon i mewn, fatha twig bach. Ond mae hynny'n gallu bod yn gry, a dydy pawb ddim licio cinnamon. Fyma, mae gen i chydig bach o nutmeg. A dwi'n mynd i roi sprinkle bach o hwnna. Rydych chi brynu o a gratio fe fewn. A wedyn mae blas hwn yn mynd o'r at ei gilydd. Be da ni'n gwneud i symud ymlaen efo hwn wan, ni tomatos, tin tomato, digon da fewn efo. Wedyn troi gres i fyny chydig bach, jyst i gael chydig bach o fyblan o yma. Sym eisiau or wneud o, ond droi o fyny. A wedyn be dwi'n mynd i roi, ydy dwi'n mynd i roi rhyw 4 llwy fwrdd o'r puree tomato. Iawn, pam bod ti'n rhoi hwnna at tin tomato? Mae jyst rhoi dymdar iddo fo. Dibynnu sy'n bach tomatos da, lle sy'ch chi'n angen. 1, 2, 3. Un amlwg. Ac un amlwg, ie. Ond 4 nes i di. Fe iawn o fo, droi o, wedi gwneud siŵr bod o gyd yn cael ei orchuddio. Dwi'n mynd i chydig o halan, chydig o bupur i fewn. A wedyn, y speis dwi wedi ddefnyddio 2 wsos ar y trot, ar 1.5, yr oregano yma. Ie, yn lot. Mae'n ogla da. A mae ogla Groegaidd neis, da chi'n clywed ogla hwn? Dwi'n rhaid pinsiad reit da hwnna, rhyw 1 llwy de neu 2 os ydych licio perlysia fewn o fo. Reit, mae hwnna wedyn yn barod ar gyfer y cam nesaf. Be dwi wedi gwneud efo yma ydy dwi wedi coginio yr aubergines yma. Dwi wedi trio nhw sdi? Be di aubergine y Gymraeg dwa? Wilys dwi'n clywed tio. Ie? Gair da de am aubergine. Dwi ddim cystad a sipwns. Reit, a be dwi'n gwneud, dwi wedi gridlo hein, wedyn fel ti'n gweld mae'r lliw yma ar hein, jyst chydig o olew lewydd. Maen nhw'n sicn o'r olew fyny, halan a pupur fewn o fo. A wedyn, be dwi'n gwneud, i defnyddio'r llwy yma. Flat, fel la. A wedyn, da ni'n mynd i just, rhaid, fel la. A na fod sy'n gwneud. Tra dwi'n gwneud hyn, da ni'n di sôn am yr caws fynd ar top. Ys gynnu fi fanna, di iogwrt. So ti'n gallu rhoi 4 llwy bwrdd o'r parmesan yma mewn i fanna. Wedyn, be na i'n di drio wneud ydy gwneud y math o topping yna fo, so fod o yn... Wel, mae'n rhan o'r Moussaka. Dwi ddim yn rhoi tatw yn hwn, fedrwch chi rhoi tatw mewn Moussaka. Ond dwi'n gwneud hwn yn low carb yn te. I'r pobl yma sy'n licio gwestiwn y ffigwr fel fi. Reit, beth sgyn i fy yma ydy tomatos. Dwi ddim am wneud hyn, ond sa chi'n gallu rengar sleisio tomato, reit, tomatos anna fo, bildi fo fyny fel math o lasagna. Sut mae hwnna'n mynd gyda ti? Gret, Geth. Chydig o halan yn hwnna, tro bach o pupur. Wedyn, beth isio fy yma wan, ydy cael llwy, sy'n ni lwyd fa? Sy'n di lwyd? O, gyda ti. Be dwi'n wedi gwneud, dwi'n wedi rhoi hwn dros y top, so reid o'n y canol. Iawn o fo. Dwi'n gwasgaru fo dros fo gyd. Gwasgaru fo dros fo. Ond cyn gwneud hynna, dwi'n wedi gwneud ydy defnyddio'r ffeta yma. So chi'n gallu rhoi hwn yn y mins yn y lle cyntaf, ond dwi yn mynd i reid o just fel un, chydig bach o ffeta dros fo fel un. Mae ffeta eto yn gaws. Groegaidd, ydy? Ydy. Dwi'n mynd i ddathro o fanna, Groegaidd. Reit. Defnyddio'r llwy dros fo, fel hyn. A wedyn mae hwn yn syml, mynd dan y grill am ryw, wel, dibynnu pa mor chael di grill, ond rhyw 10 munud, tan mae'n byblan yn neis ac yn ffrwtian. Coginio fa, tan mae'n goginio de. Wel, ie. A mae bob peth o dan fo wedi coginio yn barod, felly ta chi'n reid saff. So mae'n frown neis ar y top, ie? Mae'n frown neis. Reit, dwi'n mynd i reid chydig bach oregano a pinsiad o'r parmesan yma dros fo i gael o. Lot o gaws. Wedyn pan mae'n mynd dan y grill, mae o'n byblan yn neis. A fel hyd de. Be sgynnu ni fyma, ti'n meddwl? Waw, sbio hwnna Geth, mae'n A fel un, mae'n edrych ar ôl bod dan y grill. Ti'n gweld, mae'r caws wedi byblan yn neis, mae'r aubergines yma, yr wilys wedi troi yn frown neis. A mae'r darna ffeta dan hwnna neis. A ni gael lwc i fewn, beth sy'n ti fewn i hwn fan? Mae'n fel agor anreg dolyg hwn, rhaid mi ddweud. Dyddio'r llwy reit da. Torri mewn efo.
Na i ddal o nes rhag gont i'n ei llanas, Geth. Wel, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i wneud llanas yma, de. Dwi'n reit garantid, so dwi'n mynd i wneud 2 law yma, de. Ti'n gweld yn y gwylod na fanna, sbio, saws yn neis. O, yn dwi'n chla. Nawn ni fel un. O, techneg, de. Techneg. Mewn o fo. Catch dda, iawn. Ew, da, Geth. Iawn, a wedyn beth ni'n gwneud wedyn ni di adio chydig o'r saws yma ar ochr. A mae hwn yn ysgafn ofnadwy. So tam tatw na fo. Tam tatw na fo. A mae'n ofnadwy ysgafn. Just pinch bach o parmesan dros y top. Chydig bach o oregano. A mae hwnna'n barod. Gret.